zot en meyer lazournen pour sa Zedi le 16 Avril. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel in perdi son sitwayen pli aze ozordi granmaten, Madanm Evangeline Joubert, ki ti annan 103 an. Trwa Seselwa in sermante konman manm komisyon pour fer lanket dan platform Travail 3. Gouvernman in aprouve ki annan bann mezir pour siport bann fanmir ki ganny afekte avek sa sitiasyon kontinyel dan Mwayen Oryan. Anbasader at large Alain St Ange i resevwar son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan. Annou vwar bann nouvel an detay. I avek bokou latristes ki SBC in aprann konsernan lanmor Madanm Evangeline Joubert, dimoun ki ti pli aze Sesel. Madanm Evangeline ti selebre son 103 an le 6 Zanvye avek son fanmir Praslin. Ziska son bann dernyen zour, i ti paret for e kontan pour angaze dan bann konversasyon. I ti osi parmi bann envite dan plizyer aktivite kominoter ki'n fer resaman. Madanm Evangeline Joubert ki'n kit deryer senk son prop zanfan ek de zanfan adoptif e omwen 40 pti zanfan ek 51 aryer pti zanfan. SBC in osi aprann konsernan lanmor Msye Marston St Ange, en Digwa byen koni dan lendistri tourizm, ki'n arive granmaten. I annan en restoran La Passe La Digue, Chez Marston, ki byen koni pour son manze tradisyonnel kreol, e Msye St Ange i kit deryer son madanm ek senk zanfan e i ti annan 80 an. Gouvernman in aprouve ki annan bann mezir pour siport bann fanmir ki ganny afekte avek sa sitiasyon kontinyel dan Mwayen Oryan. Sa i enn parmi bann desizyon ki Konsey Minis ti pran dan son rankont yer. Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir sa lasistans pour asire ki sa bann fanmir vilnerab i ganny sipor a tan pandan sa peryod lensertitid. Konsey Minis in osi aprouv devlopman en plan ki annan pour bi amelyor preparasyon pei e larepons a bann kriz ki kapab arive dan lavenir. Dan en konteks kot nou pe regard tou keksoz from a worst case scenario, e fer sir nou annan bann mezir ki kapab anmenn nou pour deal ek en worst case scenario. Nou pa ankor arive en worst case scenario. Me demen i kapab arive, apre demen i kapab arive, ou pa konnen. Me si ler i arive, ou bezwen pare. An se ki konsern sa bann mezir, an se ki konsern Lazans Proteksyon Sosyal, i anmenn nou pour realize ki Lazans Proteksyon Sosyal i sa veikil, si oule, prensipal ki gouvernman i servi pour donn sa ki ou apel en supplementation of income. Savedir si ou income pa pe meet sitiasyon ki ou bezwen la ozordi, pour donn en siplemantasyon income. E i annan bann lezot mezir ki gouvernman in met an plas pour ankadre li. Me vi ki ou annan la en sitiasyon kot ou pe ganny ou en, si ou kapab dir sa, en fors mazer ki pe annan, i kapab annan en lenpak lo lekonomi, ou bezwen vwar e prepar ou dan sirkonstans kot ou annan endividi ki konmans ganny afekte par sa sitiasyon, ki mannyer ou pou fer mitigasyon e ki mannyer ou pou provide bann lasistans ki neseser. Sa pa pe ouver laport pour tou dimoun vin abize, dir, a, ASP pe sanz son prosedir, alors mon antre, mon vini. Non, nou osi pe fer zefor pour fer antre lezot komodite ki neseser. E lo lot kote, nou pou regard bann mezir ki neseser pour ed dimoun kapab soutenir zot bann depans kot lakaz. Alors, gouvernman pe regard sa dan en fason konplet, dan en fason holistik. Pa zis an izolasyon avek kanmarad. E se sa ki permet nou pran en lapros pour fer sir, pour dir, as nou roll out nou bann plan an relasyon ek mitigasyon, sa bann plan pa pou zis ed nou dan sa moman kriz ki nou ladan, me pou ed nou pli tar. Prezidan Larepiblik Patrick Herminie in apwent Ziz Laura Pillay konman Chairman e Christopher Mancham e Sooketoo Patel konman lezot manm Komisyon Lanket dan Travail 3. Nou ava rapel ki Travail 3 ti sa platform lo ki dimoun ki pe kit ouswa retourn Sesel ti bezwen fer antre zot lenformasyon, enkli lenformasyon vaksen COVID pandan sa pandemi. Reportaz Julio Moustache. Ziz Lakour Siprenm Laura Pillay i Chairman e Christopher Mancham e Sooketoo Patel i sa de lezot manm Komisyon Lanket dan Travail 3. Pandan letan ki lemonn ti pe fer fas kont COVID-19, gouvernman Sesel ti antre dan en lakor avek en lakonpannyen etranze pour met an plas en sistenm nimerik pour tou viziter ki pe antre ouswa kit Sesel, ki ti bezwen fer antre zot lenformasyon lo la, enkli lenformasyon vaksen COVID pandan sa pandemi. Lopozisyon sa letan in annan konplent lo sa size, e la Prezidan Larepiblik Patrick Herminie in apwent sa komisyon pour fer en lanket. Ki Prezidan in apwent sa komisyon pour investigate sa lagreman ant Travizory ek Larepiblik Sesel, pour regarde sirkonstans around sa lagreman, bann obligasyon taks ki'n ganny fer dan sa lagreman, son legalite li menm li, e okenn konfli lentere by okenn dimoun asosye avek okenn parti politik, oubyen dan okenn biro gouvernman, basically. Terms of reference in fini ganny pibliye dan Gazette yer. La prezan ki reste nou pour fer, se apwent en sekreter e konmans travay lo nou rules of procedure. E de ki nou pibliy sa, nou ava zwenn, akoz mwan mon zis chairman, mon pa komisyon. Komisyon i le trwa nou ansanm, e nou ava diskite, nou ava agree, e as soon as tou sa bann keksoz i an plas, akoz nou bezwen pibliye nou rules of procedure, once sa i an plas, nou ava konmans nou travay, e from nou premye sitting, nou annan nou 6 mwan, e nou ekspekte, amwen en keksoz ki nou pa konnen, sitiasyon i kapab arive. Amwen annan okenn unforeseen sitiasyon, me selman nou pe ekspekte pour dir nou kapab fer li dan 6 mwan parey nou'n ganny demande. Anba Commissions of Inquiry Act, tou komisyon i piblik. Again, amwen, parey tou keksoz legal anyway, amwen i annan rezon akoz i pa devret piblik, i pou piblik. OK? Me selman pour le moman la, mon pa kapab dir zot egzakteman kote nou pou asize. Mon louvraz, mon pa ekspekte mon pou ganny mwens cases ki mon ti pe gannyen avan. La parey le moman la nou dan vakans, ler mon dir dan vakans, lakour i dan vakans. Mon krwar i annan en misconception ki dimoun i annan ler nou dir nou dan vakans. Lakour normal pa an mars, me selman nou ankor pe travay nou. Ou vwar, nou pe kriy zizman and so on and so forth. So, dan sa bann letan koumsa, nou catch up ek nou bann zizman. So, mon pa vwar li difisil, e tou fason, nou diary, nou aranze, mon pa vwar li en difikilte, e mon pa pe ekspekte, menm parey nou vwar bann lezot komisyon, zot pa asiz toulezour, plan nou diary, e sa de manm ki mon annan, depan lo zot osi tou, akoz i pa zis mon diary pour mwan. Mon pa vwar en difikilte pour enpakte mon louvraz. Akoz avan sa, ler mon ti mazistra, mon ti fer rent board, i pa ti enpakte mon louvraz mazistra. Ler mon ziz la, mon fer louvraz juvenile court, i pa enpakte mon louvraz. Sa i senkyenm komisyon ki Prezidan Herminie i etabli. Ansyen minis e MNA Alain St Ange in zwenn avek Prezidan Patrick Herminie State House, kot in resevwar son bann dokiman akreditasyon konman en anbasader at large pour pei. Anbasader St Ange i dir ki in annan bokou ki'n diskite avek Prezidan konman plan travay e ki pou ede dan nenport fason pour ki pei i bouz devan. Prezidan pour donn mwan mon instruments of work e mon sertifika, e pour diskit en pe an gro avek li, kote li, akoz ler ou vin anbasader pei, ou travay direkteman pour biro Prezidan. So, avek li, ki son bann gran laliny ki li i war, kote ki mon kapab deservi sa fonksyon, e fonksyon pour Sesel. La mon vin la konman en Seselwa, e mon deservi en fonksyon pour Sesel, pour gete ki mannyer nou kapab ed Sesel bouz alavan, konsolid en pe sa ki Sesel i met an plas, e asire ki pei i reisi, e ler pei i reisi, Seselwa i war zot pli konfortab. I annan bann keksoz parey ki pa ti dan koze avan, kot i panse ki annan bann pei ki nou napa en anbasader. So, fer mwan ganny akredite dan sa bann pei osi, akoz i ed vizibilite pei ler ou en anbasader dan pei. So wi, mon'n dir li mon toutafe pre pour deservi sa rol osi. I annan osi bann diskisyon lo ki mannyer nou kapab reget lendistri touris avek minis ki an plas, ki mannyer nou kapab asire ki atraver son biro la, ki mannyer mon kapab soutenir en pe travay ki minis touris i fer, e ed Sesel rekonsolid son lekor dan en moman ki difisil. Fodre pa nou panse i fasil, i annan en lager, sa lager in blok avyasyon ki sorti bann source markets tourism ki antre Dubai e Qatar osi, apre vin Sesel. So nou annan bann landrwa koumsa ki nou pou travay ansanm, e mwan mon biro pou reste ouver pour bann minis ki panse mon kapab zwe, donn en koudmen e donn lide ki mannyer nou kapab vin pli inovatif e innovate pour pei. Lo kote nouvel sports, dan atletik, yer ti annan dezyenm lazournen heats ki ti pe fer, sa ti pour bann zanfan sorti dan segonder e pos-segonder. Anviron 1066 etidyan ti pe bataye dan sa heats, byensir avek lespwar rod kalifikasyon pour 46yenm edisyon sanpyona atletik ki pou fer an Zen. Reportaz Joshua Anderson. Latmosfer lo Stad Linite ti ranpli avek lenerzi ek leksitasyon parmi bann etidyan ki sorti dan bann diferan lekol segonder e pos-segonder atraver diferan lekol lo Mahé, sa pour rod en plas kalifikasyon pour gran final 46yenm edisyon sanpyona atletik ki pou ganny fer le 20 Zen. Pour sa enn sanpyona dan kategori segonder pou napa partisipasyon lekol Franse e osi Trotters ki pa'n anrezistre. Bann partisipan pou partisip dan diferan levennman tel ki sot an oter, levennman gran distans parey 1500 met e 800 met, e osi plizyer ankor. Bann etidyan ti donn bann performans for atraver zot bann levennman pour kapab ganny sans kalifye pour sa gran zour li menm. Pour bokou zot, sa staz i pa zis konsern kalifikasyon, me i konsern ganny leksperyans e reprezant zot lekol ou lenstitisyon lo en nivo nasyonal. Bann ansenyan ledikasyon fizik, zot dir ki zot bann etidyan in byen prepare pour sa staz kalifikasyon. Nou pa tro pe mal fer, me selman letan ou pe gete an zeneral, preparasyon pa'n tro al byen, me selman mon kapab dir mon pa tro mal fer. En pe ki mannyer zot in prepare pour sa levennman? Mon kapab dir nou pa'n ganny ase letan preparasyon akoz letan nou'n fini fer inter-house, apre pour nou selekte bann marmay, preparasyon pa'n sitan parey nou ti abitye plan. Selman ki ou lekspektasyon pour lekol? Non, la ki nou annan pour fer la, zis vini partisipe, parey dan term koze granmoun, nou tir kal dan miray. Staz kalifikasyon pour primer e segonder pou kontinyen sa Vandredi ki pe vini, sa pour bann etidyan Pralinwa e Digwa. Nou swet bann atlet tou le meyer pour sa gran zour le 20 Zen. E se lo sa not ki nou termin nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.